Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 25 Mars. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Minister pour Later ek Lakaz i dir ki nouvo polisi ki'n ganny prezante e aprouve par Lasanble Nasyonal Mardi i enn ki realistik pour asir soutenabilite. Tou bann akize dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar e ka lenportasyon e posesyon zarm ilegal in repas ankour ozordi, e enn bann konsern kle ki'n leve ankor dan toulede ka i retar pour prosekisyon donn bann akize tou bann dokiman ki annan levidans kont zot pour zot prepar zot defans. Bord Labank Santral in deside pa sanz to lentere polisi moneter pour sa prosen 3 mwan. Spiker Lasanble Nasyonal i dir ki napa lenterferans Legzekitif dan travay lezislatif. I ti pe eklersi son pozisyon lo bann ruling ki in fer dan Lasanble Nasyonal sa semenn. Plizyer minister in prezant zot bann linisyativ e proze ki annan relasyon avek lekonomi ble e losean avek Anvoye Spesyal Nasyon Ini pour Lanmer pandan en rankont bilateral. Nou vwar bilten an detay aprezan. Minis pour Later ek Lakaz Billy Rangasamy e Sekreter Prensipal pour Later ek Lakaz respektivman in donn plis leklersisman e reponn kestyon manm medya lo nouvo polisi later ek lakaz. Lobzektif sa polisi i se pour reaziste lekspektasyon piblik vizavi laplikasyon later ek lakaz. I osi annan bi servi resours e mwayen ki annan e osi ankouraz dimoun pour vin pli responsab anver zot later ek lakaz. Sa minis in dir ki zot pe ofer en servis ki pou benefisye tou dimoun san leksepsyon. Nouvo polisi later ek lakaz in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal Mardi. An prensip, nou'n get sa polisi byen pros pour ki i a vin soutenab e nou a kapab annan bann keksoz ki realis. Alors, an liny ek sa, ou konnen, nouvo ladministrasyon, dan zot manifesto, in fer resorti e zot angaze pour fer sir ki tou Seselwa i merit en lozman ki apropriye. I ti pou en pti pe unfair lo bann ki, parey nou dir, in burn the midnight oil, pour zot pous devan, pour zot kapab afford pour ganny en loan 1.2 milyon, ki zot pa ganny regarde, pour en dimoun ki pa'n met sa zefor, li i benefisye akoz i santi ki li ki merite. Nou anvi pouse pour ki dimoun i aspir bokou plis dan lavi. Nou pa zis asize deryer lo ban lekol e ekspekte ki se gouvernman ki pou oblize donn nou en kare later pour nou konstri, akoz nou anvi konstri nou prop lakaz. Nou pou annan sa largiman kot en dimoun pou dir, be mwan, mon anvi met mon lakaz an tol lo mon kare later. Menm en lakaz an tol i bezwen en fondasyon. Pour lakaz, nou pou annan nou bann condominium ki pou kontinyen. E la, parey Minis in anonse dan Lasanble, GICC i annan tou lentansyon kontinyen avek son progranm condominium lo Perseverance, ti reste zot 70 unit pour zot fer. Savedir, dan mwan Me an montan, nou pou konmans lans travay pour GICC fer 40 unit de lasanm. E pli tar dan lannen, nou pou fer serten lanons lo bann unit trwa lasanm. Self-finance, nou pe ranplas li par bann mid-range condos e nou pe target bann dimoun ki annan abilite finansyel ant 800 000 e pa anba 1 milyon. E pour affordable housing, nou pe target at least pour annan en unit cost 650 000. Me sa, parey zot in kapab tande, i annan serten travay ki nou pe fer avek GICC pour nou etabli en cost pour en basic house, block apartman, pour sa bann group dimoun. Pour bann dimoun ki'n lo lalis later ek lakaz pour tou sa lannen, 25 an, 10 an, ki zot annan pour dir avek sa bann dimoun? Akoz i annan en leokri deor ki pe dir sa nouvo polisi pe fer zot martir, zot soufer, i fer mal. Ki zot annan pour zot dir? Mon lopinyon personnel, mon pa krwar sa polisi pe fer martir personn. Okontrer, nou pe fer sir ki i anmenn en lespwar pour sak dimoun kapab ganny en keksoz dapre zot sirkonstans, dapre zot mwayen. Nou'n tann nonmen ki bann lakaz parey Perseverance, avek bann petet ki pou ganny konstri, pa pou lo menm standar. Eski, Minis, eski la nou pou revwar ankor bann lakaz plywood ouswa tol kot bann dimoun ki pa kapab afford, petet si mon ganny zis 3000, 5000, Ou a met mwan dan en lakaz an tol ouswa plywood ouswa ki mannyer pou marse? I pa ditou polisi gouvernman pour nou al retourn bann lakaz an tol, bwat karton, plywood. Pa ditou leka. Annefe, pour bann menm striktir batiman, nou pou bezwen, parey PS Barbe in fer an sort, vwar en pti pe son layout, vwar en pti pe kot nou kapab fer en pe value engineering pour nou fer son layout byen efikas, ki dimoun i kapab still viv konfortableman, viv, bann lespas lasanm nou pa pe al touse, me petet bann lespas dan salon, bann balkon, nou bezwen reaziste pour nou kapab ed plis dimoun. Annefe, sa te zis pour nou ed plis, se sa ki nou annan, nou parey en paran, ler sa ki annan, i fer mannyer, i annan kat zanfan, i fer zis sakenn i ganny en pti morso. E nou pa fer ekstravagans ki enn i ganny en gro loto, epi larestan pa ganny nanryen, nou partaz sa byen. Mon'n tann nonm lazistis, mon'n tann nonm fairness, etsetera. I annan bann dimoun ki'n ganny bann gran, gran arpan later, i annan fanmir ki piti, pti zanfan, i annan pti zanfan, tousala i annan later. I annan ki pa'n devlope. E pour bann dimoun ki pe esper en bout later, li ki pe ganny dir, be, napa. Be pour sa bann dimoun ki'n pran sa bann later, ki pa pe devlope, e petet ki i annan serten keksoz ki bezwen get ladan, ki ou annan pour dir? Kestyon ki fer bokou sans, akoz sa resours, i resours Leta, resours sa pei. Si in ganny eksplwate dan en fason ki pa fair, nou pa kapab get li la, poz dan fal, fou laba. Sa ladministrasyon i pou bezwen fouy dan bann ka, enkli mon departman later, nou'n konmanse sa legzersis atraver prosesis apropriye. I pa tro fasil, i pa straightforward, i kapab sa later in fini ganny vann ek en lot dimoun, so i konplike. Me kot i posib, nou pou fer mannyer retourn nou bann resours pour nou kapab redistribye ek sa pep. E la mon a profite pour dir ki i pa pou en konotasyon viktimizasyon, i zis lazistis, akoz sak Seselwa, sa ki kapab, i merite, i a partaz en morso, me non pa trwa, kat, senk, sis, wit morso, pa fer ditou sans. E konferans lapres lo nouvo polisi later ek lakaz pou repase lo SBC 2, Sanmdi le 26 Mars, apartir 4h30 apremidi. Tou bann akize dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar e ka lenportasyon e posesyon zarm ilegal in repas ankour bomaten. A la demann prosekisyon, sa i Komisyon Antikoripsyon, ACCS, e Biro Attorney Zeneral, Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, in kontinyen rimann bann ki andan pour ankor 14 zour, e bann ki deor lo kosyon, zot bann kondisyon i reste parey. Enn bann konsern kle ki'n leve dan toulede ka i retar pour prosekisyon donn bann akize tou bann dokiman ki annan levidans kont zot pour zot prepar zot defans. Ankor ozordi, ladefans in kontinyen konplent ki prosekisyon pe tro tarde pour donn zot bann dokiman ki annan levidans kont zot e demann ziz pour fer en lord e donn ACCS en dele letan pour donn zot sa bann dokiman relevan dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar pour zot kapab plede e zizman ki zot dir pe tro trennen konmanse. Avoka ACCS ti dir ki ACCS in deza donn bann akize dan sa ka de lot dokiman ki'n enprimen lo papye, parey zot ti prefere, olye ki an form elektronik, pour fer li pli fasil pour zot prepar zot defans. Avoka Anthony Juliette ti dir ki ACCS ti donn zot en lot dokiman Lendi e la ozordi ankour ACCS in anmenn ankor en pe ki'n donn sa bann akize, sa ti'n klase dan bann gro file. Me avoka bann akize, sirtou Madanm Valabhji, ki ozordi ti a pe debout li menm akoz son avoka etranze pa dan pei, ti dir ki ACCS, letan i pa pe kapab donn sa bann dokiman parey i ti'n endike devan lakour, sa i en mank respe pour lakour e ti demande ki annan en lord lakour kot ziz i fikse bann dat. Letan i ti rann son desizyon, Ziz Govinden ti ordonn ACCS ki par le 29 Avril in fini donn bann akize lezot dokiman relevan dan sa ka e osi tou bann sarz ki'n amande. Ou a rapel ki Vandredi pase, ACCS ti eksprim son lentansyon devan lakour ki i pe kas sa ka disparisyon 50 milyon dolar an de pour annan ka vol e ka blansisaz larzan. E Ziz Govinden in fikse le 20 Me 2022 dat pour bann akize plede e apre sa desid dat kan ki zizman pou konmanse. Konsernan ka zarm, Ziz Govinden in donn biro Attorney Zeneral ziska Merkredi prosen, le 30 Mars, pour fini donn dokiman ki ankor avek zot, sa i konpri deklarasyon bann temwen e portre bann exhibit. La ankor, ou a rapel ki Vandredi pase, le 18 Mars, Ziz Govinden ti donn avoka biro Attorney Zeneral ziska 4 er sa menm zour pour donn bann akize dokiman ki zot ti'n sipoze donnen, sa ki ankor Madanm Valabhji ti dir i en mank respe pour Lakour. Ozordi, Ziz Govinden in osi rann son desizyon lo laplikasyon Laura Valabhji pour li ganny large lo kosyon lo rezon ki ti napa levidans for kont li. Laura Valabhji i akize dan ka disparisyon 50 milyon dolar e posesyon zarm ilegal. Ziz Govinden in rezet son laplikasyon, prenan kont gravite sa bann lofans e dir ki sirkonstans Madanm Valabhji pa'n sanze ki pou fer li sanz son desizyon. Konsernan laplikasyon Laura Valabhji pour ganny gidans Lakour lo fason pour separ e sovgard son bann dokiman ki annan pour fer avek son travay konman avoka ki'n ganny sezi dan son biro e kot son lakour, ki napa nanryen pour fer avek sa de ka, me plito lenformasyon son bann kliyan konman en avoka. La, Ziz Govinden in donn lord pour apwent en avoka endepandan pour fouy dan sa bann dokiman e ki a deside lekel ki bann dokiman privilez, se ACCS e sa akize ki pou pey sa avoka. Pour Avril ziska Zen sa lannen, Board Labank Santral in deside gard to lentere polisi moneter lo 2%. Sa desizyon in pran pour konplemant lezot mezir ki Labank Santral pe deza pran pour ed lekonomi repran. Dapre responsab statistik ek resers Brian Comettant, menm si i annan en amelyorasyon dan aktivite ekonomik, lekonomi pei i reste tre frazil e i osi annan bann nouvo lensertitid ki kapab afekte li, parey sa lager ant Ikrenn ek Larisi. Akoz sa bann nouvo devlopman, Msye Comettant in dir ki Board Labank Santral i vwar li neseser ki Labank Santral i kontinyen siport lekonomi pei. Nou pou kit polisi moneter relax pour sa prosen 3 mwan ki pe vini. Sa i pran kont ki malgre pri i reste lo en nivo eleve dan lekonomi, lekonomi i lo en semen pour li rekipere. Aktivite i reste zeneralman a en nivo ki ankor ase ba pour lemoman, e sa desizyon i ekspekte donn en pti soulazman lekonomi an term bann kalite kredi, osi ou le nivo pri kredi dan lekonomi. Sa konfli ant Larisi e Ikrenn in azout nouvo eleman ensertitid, presyon lo marse komers, e ensi ki logmantasyon pri lo komodite lo marse enternasyonal. Board i osi gard 0.5% sa to lentere ki pey bann lenstitisyon finansyel ler zot depoz zot larzan kot Labank Santral alafen lazournen. Si sa bann lenstitisyon finansyel i bezwen pret larzan ek Labank Santral alafen lazournen, sa pou en to lentere 3.5%. Sa osi in reste parey ti ete 3 mwan avan. An sa ki konsern minimum reserve requirement, ki determin lakantite larzan ki bann lenstitisyon finansyel i bezwen depoz kot Labank Santral, sa Board Labank Santral in deside pour gard li a en nivo 10%. To lesanz i en keksoz ki nou monitor li toulezour. Ler nou pe get prozeksyon, nou war ki pour lemoman i pou reste zeneralman stab, epi i pou aziste son lekor depandan lo kondisyon marse. Apre pour nou, kwa ki pou enportan, i pa direksyon neseserman ki pou ale pour nou, as long ki to lesanz i reflekte bann lendikatif lekonomik. Savedir si nivo demann i reflekte dan to lesanz, nou oke avek sa. Apre osi, si nivo supply i reflekte dan to lesanz, nou pou oke. Gouverner Labank Santral Sesel, Caroline Abel, in ganny rekonnet parmi bann madanm dan lemonn pour zot lakonplisman lo nivo mondyal. Sa pri ti ganny anonse pandan World Women Leadership Congress and Awards ki ti fer Merkredi. Sa pri i annan bi rekonpans bann aki profesyonnel e personnel bann madanm atraver lemonn e zot kontribisyon dan bann domenn ki zot angaze ladan. Gouverner Labank Santral in dir ki sa pri i pa zis pour li konman en endividi, me i osi en refleksyon travay ki Labank Santral i fer konman en lekip. Sa i dezyenm pri ki Manmzel Abel in gannyen ek World Women Leadership Congress and Awards. Premye ti pri bann dirizan madanm Lafrik an 2020. Touzour Labank Santral in donn son senkyenm labours anba son progranm Guy Morel High Achievement Scholarship. Nisa Joseph, ki resipyan sa labours pour 2022, in resevwar sertifika pour son labours par Depite Gouverner Christophe Edmond dan en pti seremoni kot Labank Santral. Manmzel Joseph, ki an se moman pe travay konman en zofisye senior pour planifikasyon biznes e resers kot SRC, i annan en premye degre dan zestyon biznes enternasyonal. I pou fer son letid postgraduate pli tar sa lannen atraver internet, kot i pou spesyaliz dan domenn taks. Nou vwar en lot size aprezan. 138 etidyan Lakademi Letid Biznes SBSA in resevwar zot sertifika ek diplonm ozordi, apre ki zot in konplet zot letid avek sa lenstitisyon. Sa ti dan en seremoni remet sertifika kot ICCS, ki Prezidan Wavel Ramkalawan ensi ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti asiste. Sa group etidyan 2019-2021 in anmenn bann bon rezilta, malgre ki in annan plizyer difikilte akoz pandemi COVID-19. Philippa Servina in ranport Lakoup Prezidan pour son bon performans akademik, son bon kondwit, ensi ki son partisipasyon dan plizyer aktivite. IDC pe envesti pour devlop lagrikiltir lo bann zil elwanye, sirtou dan elevaz poul ek koson. Dan sesyon reponn kestyon yer, Minis responsab pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti adres plizyer size, parmi ti plan gouvernman pour ankouraz fermye angaz plis dan aktivite lagrikiltir lo en pli gran lanpler. Ki zistans plan pour ankouraz bann fermye Seselwa? Sa ti size kestyon MNA Gervais Henrie pour Minis responsab Lagrikiltir, Flavien Joubert, dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Joubert ti dir ki bann zenn fermye pe ganny ankouraze pour al fer zot formasyon lo zil e ki la IDC e bann fermye in finalman tonm dakor lo plan devlopman lo zil. Aktyelman, IDC in soumet son bann kondisyon ki pou aplikab pour bann fermye ki pou enplike dan devlopman proze lo sa zil, ki enkli bann kondisyon pour akse later ek delo, transportasyon, e osi bann lezot fasilite ek servis pour siport okenn devlopman proze lagrikiltir lo zil Coëtivy. I annan en linisyativ pour angaz bann zenn fermye pour fer zot work placement lo zil, pour ki zot konpran e ki zot ganny leksperyans travay anba bann kondisyon ki egziste lo zil, pour ki zot pa ganny entimide par sa kalite proze e zot a enterese pour en karyer dan sa laliny. IDC li menm pe fer nouvo lenvestisman dan prodiksyon legim e zot in endik nou ki i annan bann lenvestisman dan bann fasilite parey labatwar. Deza, zot pe war prodiksyon ek demann pour prodwi ki pe monte. Sa bann lenvestisman IDC, letan i demare, nou ekspekte i ava azout en bon poursantaz lo kote lavyann poul e osi pork lo marse lokal. Salte in ankor enn fwa en size kestyon pour Minis Joubert. Sa fwa si, i ti konsern bann green waste ouswa bann salte degradab, tel parey dibwa e lezot vezetasyon ki ganny mete obor bann bin dan distrik e non pa lo landfill. Sa ti en konsern ki MNA Beau Vallon John Hoareau ti'n anmennen e i ti anvi konnen ki minister responsab pour lanvironnman pe fer pour adres sa problenm. Minister, atraver son bann progranm e ki pe entansifye sa lannen, pe ankouraz fer konpos e osi fer zardinaz kot lakour. Zisteman, pour fer piblik rekonnet ki zot kapab fer sa bann materyo vin itil. Mwan osi, mon annan en konsern ki nou pa pe fer ase lo sa size, me osi mon'n check avek bann dimoun kot lanvironnman, e zot in donn mwan serten konfirmasyon ki resaman i annan bann aksyon pe ganny pran, sirtou bann ki pe zet salte komersyal dan bann bin piblik. I annan en kanpanny lenformasyon ki nou pe fer sorti la aktyelman, mon'n war kopi, kot bann dimoun pe ganny en pe plis lenformasyon lo bann nouvo lareg konsernan salte komersyal. E byensir, letan nou a retourn Lasanble, nou a kapab donn en update lo konbyen ki'n ganny pran aksyon avek, me i annan aksyon ki pe ganny pran. Me selman parey toultan nou pou dir, i pa ase, e nou osi nou bezwen met zefor pour nou kapab fer plis lo sa size. Pandan sa sesyon demann kestyon, ti osi annan de kestyon lo baz distrik, sa i Anse Royale e Pointe Larue. Manm proporsyonnel LDS, Rosie Bistoquet, ti pe adres bann problenm an rezilta aktivite tir lanmin lo Ile du Swet. E MNA Silvano Miel ti anvi konnen ki zistans ki proze drenaz e lezot proze ki pou anpes delo monte pandan gro lapli in arive. Mon oule konfirmen ki Minister ti'n fer en travay fouy lanmar lo laferm Sud Est Côte pour form sa sedimentation pond. E sa ti ganny finanse par Minister apre gro lapli an Me 2021. Sa travay ti kout 55 000 roupi. An plis ki sa, Mr Speaker, i annan ankor travay ki'n prevwar pour kontinyen amelyor sa sistenm desarz delo lapli dan plato Anse Royale. Bann propozisyon ki devan nou pour kontinyen sa louvraz, se pour fouy lanmar dan channel Sud Est Côte, apre laferm Julien ziska kot simityer. E sa i pou redwir risk inondasyon bann laferm dan rezyon lanmar Sud Est Côte, e sa travay i pou ganny fer sa lannen. Minister Lanvironnman e osi Minister Later pa'n ganny nouvo konplent avek zabitan Pointe Larue konsernan vibrasyon sorti kot bann loperasyon quarry ki pe arive Ile du Swet. Toudmenm, mon kapab konpran ki bann zabitan i reste konsernen avek sa size, 18 an apre ki sa promes ti ganny fer pour aret tir lanmin dan sa landrwa. Minis, mon annan bann dokiman la devan mwan, la, la. Konplent ki bann dimoun in anmennen kot bann minister, la, la. Mon devan ler ekspre pour sa bann ki pe riye laba. Minis, i annan bann dokiman devan mwan la, ki date, sorti kot bann zabitan Pointe Larue. Mon krwar i ti enportan si parmi nou ti annan en zofisye minister responsab land use ki pas sa lease avek sa konpannyen. Mon pe reponn lo en baz ki nou konman Minister Lanvironnman nou enplike dan sa bann demars pour quarry e nou'n enplike dan konsiderasyon bann konplent ki'n vini. Me i annan serten size ki ou pe koz lo la, par egzanp, eski sa konpannyen i annan en lease, e si i annan en langazman ki'n sinyen avek bann zabitan, e osi lafason ki bann let in ganny reponn dan minister, i pou difisil pour mwan fer krwar pour dir mon kapab reponn ou plennman lo sa bann pwen. Minis Joubert ti osi anonse ki pandan letan festivite an Avril, Zen, Septanm e Desanm, landfill Providence pou ouver pour dimoun al zet zot salte gratwit. In osi dir ki sekter lagrikiltir napa travayer spesyalize parey veteriner, ki fer ki annan bezwen pour donn formasyon dan sa bann domenn spesifik, me pour lemoman, minister in rod bann spesyalis etranze. Chairman Komite Lasirans Gouvernman, Sylvane Miel, e manm proporsyonnel US, Paul Ernesta, i klarifye zot pozisyon lo desizyon ki Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ti pran lo serten konsern ki zot ti'n souleve. Speaker osi in eksplik rezon ki'n pran sa bann desizyon, anmenmtan i dir ki Lezislativ pa pe enterfer dan travay Lasanble Nasyonal. Enn parmi sa trwa ruling ki Speaker Roger Mancienne ti fer Merkredi dan Lasanble Nasyonal e ki'n fors demann serten kestyon, ti swiv en pledwari ki Chairman Komite Lasirans Gouvernman, Sylvane Lemiel, ti fer Mardi. Komite COGA, nou pe ganny pa mal problenm e difikilte lo kote repons pour nou gannyen konsernan bann lasirans ki bann minis i vin donnen dan sa Lasanble. Mon ti a kontan plede ozordi dan Lasanble, Mr Speaker, ki bann minis, letan nou anvoy par let kot zot pour demann zot ki staz sa bann lasirans in arive, i enportan ki zot reponn nou, e i enportan osi ki zot attend nou bann hearing. Dan son ruling, Speaker ti fer konnen ki Prezidan Ramkalawan ti'n kontakte li pour eksplik li ki bann minis pa'n refize avek lentansyon pour donn korperasyon sa komite e ki petet lenstans bann dat, ler e landrwa bann rankont in kapab en problenm. I annan osi serten kestyon lo bann lasirans ki date depi avan setyenm Lasanble, ki petet zot pa konnen ki mannyer pour adrese. Mon pa konnen ki annan lo lalis lasirans, me mon zis met sa pwen an refleksyon avek pozisyon bann minis. Eski sa i pa pe montre serten lenterferans dan travay Lasanble? Absoliman non. Mon'n kominik ek Prezidan akoz i annan plizyer minis ki konsernen. Mon pa ti anvi al pran bann minis endividyelman. Mon'n koz ek Prezidan lo la, pour mwan kapab sort out ki mannyer COGA pou prosede pour li ganny sa ki zot bezwen avek bann minis. E Prezidan, byensir, in eksprim son dezir pour li fer sir ki keksoz i mars byen, pour Lasanble kapab ranpli son devwar. Dan sa ki Prezidan in fer, ler ou'n dir in call ou, i pe siport son bann minis, e ou pa'n vwar li neseser pour osi siport ou manm, siport ou komite, an vi ki ou'n pran ou konversasyon avek Prezidan e ou'n fer li vin sa ruling ki apre ou ti dir i final. Ki mannyer ou kapab dir mon pa'n siport mon komite? Mon'n fer sa pour mon kapab siport COGA dan zot travay. E mon'n ganny en mannyer ki zot kapab eklersi sa bann difikilte zot gannyen. Mon'n etabli kominikasyon avek biro Vis Prezidan. Vis Prezidan i a kapab pran kominikasyon avek Chairman COGA e i a kapab klarifye okenn difikilte ki i pe gannyen. Madanm Lemiel ti annan serten koreksyon pour fer lo sa ruling. Prezidan in fer resorti, in dir ki i annan serten lasirans petet ki date depi avan son ladministrasyon ti vini, e ki petet i pa pe, son bann minis i ankor pe mazinen, or zot ankor pe mazin lo la, ki mannyer pour zot deal avek sa. Me selman mwan, mon pa pou tro pran sa an konsiderasyon. I fer 16 mwan depi ler zot dan lofis. E sa bann travayer, mazorite i ankor la dan zot pozisyon. Madanm Lemiel i dir ki komite pa pe ganny sa problenm avek tou minister e ki annan enn de ki proaktiv, me mazorite pa pe korpore. E in annan lenstans resaman kot hearing ki komite ti'n organize in bezwen cancel akoz ki minis ti'n enform lo dernyen minit ki zot pa pou kapab asiste hearing. Be ler ou pa rann nou rekour ki nou annan, se lanmenm ler nou fer hearing. OK? Nou somonn ou. E sa somonn i ekivalan a en somonn lakour. Ler nou, i serye sa. Ler nou somonn ou, ou pa kapab dir ou pa pe vini. Ou bezwen show up. Ou bezwen vini pour vin eksplike. Ou pa'n kapab anvoy en ekri, be vini, vin eksplik lepep Seselwa, sa lopital ki ou ti dir pour dir an 2021 ou pou'n fini konstri by Desanm, ou pa'n fini konstri li. So therefore, ou vin dan en hearing kot manm prezan i kestyonn ou. Madanm Lemiel in en manm sa komite dan sizyenm Lasanble, i dir ki sitiasyon sa letan ti diferan ler MNA Gervais Henrie ti chair sa komite. Be Onorab Gervais Henrie in fer apepre trwa, de, trwa hearing in fer. Kot nou ti fer diferan, me korperasyon bann minis sa letan ti formidab, mon kapab dir. Letan nou komite ti anvoy bann let, bann minis ti reponn, si pa'n kapab fer, zot ti dir, me selman nou ti ganny bann larepons sorti kot bann minis, e mon ti santi bann minis ti pran sa o serye. Pour bann manm ki ti walk out dan sesyon Lasanble yer, Speaker i dir ki ankor pe desid lo aksyon ki pou pran kont zot. Konnen kantite dimoun in mete lo medya sosyal akoz mon pa koup zot lapey. Sa i touzour anba konsiderasyon, be mon bezwen gete anba ki kad legal mon pou fer li, e mon a fer ou note ki i annan dan Standing Orders en paragraf ki dir, "Temporary absences by a member from the chamber, whether in protest or otherwise, shall not require the leave of the Speaker." Savedir, dan en serten sans, Standing Orders i otoriz en walkout in protest. Donk, mwan mon bezwen, e sa mon dakor ki i ganny rekonnet. Me sa fasilite i fasil pour ganny abize. Mwan mon pe gete kote ki annan labi, kote ki Standing Orders pe ganny mal servi, e mon pou regarde ki aksyon mon kapab pran. E touzour lo ruling Speaker, MNA Paul Ernesta i dir ki Speaker pe ganny kontrole e ki SBC osi pa endepandan dan son travay, sirtou konsernan progranm politik United Seychelles. En lot ruling ki Speaker Roger Mancienne ti fer, ti baze lo matter of privilege ki manm proporsyonnel parti United Seychelles, Paul Ernesta, ti leve, apre ki Speaker li menm pa ti'n admet en kestyon irzan ki i ti'n anmennen. Dan son ruling konsernan sa zafer, ki Speaker dabor ti dir ki i pa vwar lirzans dan sa kestyon, Speaker ti dir ki dezorme i pa pou les okenn manm fer sa bann kalite lentervansyon pandan letan demann kestyon. Mannyer sa i devret ganny fer, se ki ou dir avek Speaker ki ou le adres Lasanble, ou dir lo kwa ou le adrese, ki ou le dir, Mwan, konman Speaker, mon pa pou unreasonable refuse en request pour en Manm adres Lasanble lo en kestyon ki konsern Lasanble oubyen son rol. Me mon a donn li letan pour sa avan lezot business. I pa kapab fer sa pandan question time. Ler nou konmans question time, i question time. I a ganny posibilite pour li kapab fer sa avan nou konmans lezot biznes. I annan serten pe dir pour ki rezon ki zot pou koz ek ou an prive e non pa dan Lasanble kot zot bann dimoun pe vwar zot. Si zot annan en kestyon, en statement pour fer lo rol Lasanble, parey mon'n dir ou, zot kapab fer sa dan Lasanble. Si zot le diskit lo ki mannyer en keksoz i devret ganny fer, zot devret apros mwan an prive e prezant pour zot propozisyon. Zot kapab toultan fer sa. Sa premye prosedir pour zot adres keksoz dan Lasanble, i la li, e in ganny servi de trwa fwa. Me selman i sanble mwan, Manm in en pe bliye pour dir nou devret pas par sa prosedir, e in konmans pran labitid zis prefas kestyon avek statement ki zot anvi fer, e sa i pa dapre prosedir Lasanble. Pour sa premye ruling, Speaker ti neseser konnen ki ti sa kestyon Msye Ernesta. An vi ki SBC i en antite ki ganny sipor bidzeter avek gouvernman, an dot mo, taxpayers' money, eski Minis i kapab eksplik nou Lasanble akoz ki SBC pe refize repas serten progranm parti politik parey i ti pe fer dan lepase? Sa kestyon i ekstrememan enportan, akoz SBC ki sipoze pe pou asir e promouvwar laliberte lekspresyon, i pe ganny manipile dan son travay. Sak fwa en parti politik i annan son progranm pour li fer, i bezwen vin plede e menm sipliy avek SBC pour son progranm, pour konnen kan ki pou pase e ler ki pou li repase. Sa i pa akseptab. Eski dan sa lenstans ou kapab substantiate ki SBC pe ganny kontrole baze lo sa kestyon ki ou ti'n anmennen? Resaman, nou'n vwar dan konferans parti US, letan zot ti repase, e nou'n vwar ki in annan bokou editing ki'n ganny fer. Par egzanp, nou'n vwar ki en banner, en senp banner, i ganny blur ki nou, nou pa konpran akoz. E lo sa ruling, Msye Ernesta ti annan sa pour dir. Mon letan Speaker in dir ki dan Lasanble ou pa fer politik, i montre klerman ki Speaker pe ganny kontrole. Akoz platform pour fer politik i dan Lasanble. E se sa ki nou pa kapab afford, nou bezwen aret li depi boner, ki tou lenstitisyon endepandan ki sipoze pe promouvwar lademokrasi dan pei, i kapab desarz son responsabilite byen, san okenn kontrol, san okenn manipilasyon dan zot travay ki zot fer, ki tou dimoun alafen i santi li lib dan sa pei. E lo son kote, SBC in rezet deklarasyon fer par Msye Ernesta, in dir ki sa i pa korek, i kapab tronp dimoun e in enzis. Sa bann progranm politik ki Msye Ernesta pe fer referans lo la, i bann linisyativ ki SBC in enplimante pour siport lavansman demokratik dan pei. Langazman avek bann parti politik lo komansman lannen ti ganny fer avek en lobzektif senser pour fer sir ki sa bann progranm i kontinyen, tout an gardan en o standar. Konsernan konferans lapres fer par United Seychelles, SBC ti angaz direkteman avek zot an Fevriye, ankor avek bi pour zot amelyor lafason ki zot fer sa bann konferans. SBC i alor war li enzis e malonnet lo lapar sa MNA pour fer fo lakizasyon kont sa lorganizasyon, konmkwa i pe anpes lenplimantasyon sa progranm. SBC in dir ki bann deklarasyon dan konferans lapres prezidansyel yer swar e par dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal Mardi pase, i donn lenpresyon ki bann zournalis SBC e par konsekans, bann management, i travay e azir avek move lentansyon. Dan en deklarasyon ki'n fer sorti ozordi, Board e Management SBC in dir zot pran o serye lakizasyon konmkwa sa lorganizasyon pa travay avek enparsyalite e ki anba lenfliyans politik. In dir ki si i fer sa, SBC pou an kontravansyon avek lalwa ki gouvern li. Se pour sa ki SBC pe demann politisyen pour montre levidans pour siport zot deklarasyon. SBC fer remarke ki in demann avek dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal pour donn legzanp kot SBC pe ganny manipile e pe oprim United Seychelles. Sa i dapre deklarasyon fer par dirizan lopozisyon e par MNA Ernesta dan Lasanble Nasyonal, Mardi le 22 Mars. Anmenmtan, depi Desanm, SBC in demann dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal pour donn legzanp pour siport bann alegasyon, parey ki group LDS dan Lasanble ti fer an Novanm 2021 pandan deliberasyon lo bidze SBC. Ziska prezan, i napa okenn larepons. SBC i azoute ki bann lakizasyon napa okenn fondman, i pa neseser e i denigre e kas motivasyon bann zournalis e lezot staff. Sa deklarasyon SBC i azoute ki bann zournalis i ganny gide par bann direktiv editoryal, polisi entern konsernan politik e osi kod zournalizm. SBC i repete ki i angaze pour reste enparsyal e donn akse tou kote parey in spesifye dan gid editoryal e dan lalwa SBC. I pe alors demann politisyen pour soumet okenn konplent lo bann lensidan kot SBC pa'n azir avek enparsyalite avek board e management SBC. Dan sa fason, en lanket a fer e zot ava pran aksyon apropriye kot i neseser. Anvoye spesyal Nasyon Ini pour Lanmer, Anbasader Peter Thomson, ki'n vin isi dan kad some losean par Ocean Race, ki'n fer kot lotel Eden Bleu Lendi bomaten, in osi fer kozri bilateral avek reprezantan plizyer minister. Sa ti lokazyon pour sa bann minister prezant li avek plizyer linisyativ, proze e plan ki annan pour fer avek lekonomi ble e zestyon losean pour lavenir. Sete Minis pour Lagrikiltir, Lanvironnman ek Sanzman Klima, Msye Flavien Joubert, ki ti pe osi ranplas Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Msye Jean-François Ferrari, ki ti diriz sa miting bilateral ant Anvoye Spesyal Nasyon Ini pour Losean, Anbasader Peter Thomson, ek bann minis. Sa ti Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Madanm Devika Vidot, e Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Madanm Marie-Céline Zialor. Sekreter Prensipal pour Lekonomi Ble, Msye Kenneth Racombo, Konseye Spesyal dan sa menm minister, Msye Philippe Michaud, e Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Msye Dennis Matatiken, ti osi asiste sa miting. Anbasader Thomson, li, ti akonpannyen par Kordinater Rezidan Nasyon Ini pour Sesel ek Moris, Msye Pierre Fallavier. Sa ti lokazyon pour dirizan sak sa bann minister partaz avek bann reprezantan Nasyon Ini zot bann diferan proze, linisyativ dan kad azanda lekonomi ble pour Sesel. We were also looking at the possibility of launching into and attracting investors into doing videography, which will not only, by doing that, we would be able to have an increase in the number of documentaries that are being produced in Seychelles. Hence, we will be able to study the species within our waters. And one of the things that the strategies that we are putting forward is sports activities, water sports, and link it with tourism, because tourism is looking for diversifying, you know, their products. And this is a huge opportunity, and that also we discussed with the Blue Economy into how the different events, world events, were brought here, because, again, what's the whole point of conserving and beautiful? We're not doing it for us, it's for the world, and I think that the world should be able to enjoy this jewel that we have. Anbasader Thomson, ki Anvoye Spesyal Sekreter Zeneral Nasyon Ini pour bann Zafer Losean, dan kad lobzektif devlopman dirab 14, in byen akey sa bann lide. You guys were the first to do things like big marine protected areas in the Indian Ocean, debt swaps with TNC. You know, we watched with great interest in the Pacific what you were doing there. Your blue bond, you know, we followed on in your footsteps on that. We, Fiji, we did a blue bond, but, you know, you guys were the ones who were breaking all these ideas. So congratulations on that. Thank you for that. And way back, it was looked at as a finance issue. So it was a dossier under the Department of Finance then. And in 2015, the government realized that there is more to ocean governance than just a financing tool. So this is when it was decided to create a department for blue economy in 2015, and it sat with the department, the Ministry of Finance, Trade and Economic Planning then. Annefe, sa azanda losean i konsern tou minister dan gouvernman. E nou konnen azanda lekonomi ble pour Sesel i ase larz, i pa zis en kestyon konservasyon lanvironnman ouswa lapes. I annan pour fer avek antreprenarya, i annan pour fer avek diferan fason ki nou kapab fer aktivite dan lanmer, dan losean. I osi annan pour fer avek, par egzanp, devlopman bann zenn, akoz nou bezwen mazinen pour dir enn bann gran azanda anba blue economy, se pour angaz bann zenn pour zot enplike dan sa bann kalite aktivite, pour zot konsyan bann zefor ki bezwen pran e devlop bann lide pour nou kapab agrandi, diversifye nou lekonomi an servan losean dan pei. Alor, i enportan ki sa bann minister zot enplike, me selman i pa se tou minister ki enplike, annan lezot minister osi ki, par egzanp, transpor. Transpor i toultan la, letan nou pe koz nou plan Marine Spatial Plan. Akoz i annan en gran eleman ki annan pour fer avek mouvman trafik maritim. I'll be continuing what I currently do, which is promoting SDG 14, to conserve and sustainably use the ocean's resources. That's the main thing we were talking about in there, because we have the UN Ocean Conference coming up in less than 100 days now in Lisbon in Portugal. And we're very much hoping that Seychelles will be well represented there. The other thing we were really discussing in there was the sustainable blue economy. I'm sure you're aware is the future of humanity on this planet. This is where we will get our medicines from. You know, at present, we only know 20% of the scientific properties of the ocean. That other 80% will be the pharmaceutical frontier where we will get our medicines in the post-antibiotic age. It'll be where we get our food when our grandchildren will be eating different food from us, just like we eat different food from our grandparents. They will be farmers of the sea. They won't be hunter-gatherers like we are today. So they will be probably using the phytoplanktons and zooplanktons and so on, and forming those into new foodstuffs. The energy of the sustainable blue economy, you know, from wave and tidal and offshore wind, we can get 100 times the energy that we need to power our societies from the kinetic energies of the ocean. Konsey Nasyonal pour Zanfan i dir ki pour lannen pase, zot satisfe avek servis ki zot in donnen, tout an prenan kont sitiasyon COVID-19. Menm avek kondisyon difisil, zot in osi kapab travay avek bann paran ki pou osi kapab ed lezot paran. Responsab sikolog e konsey kot NCC, Gérard Limsam, in dir ki zot in fer plizyer sesyon counselling e zot in osi zwenn bann kliyan kan fodre. Menm avek lakantite restriksyon ki ti annan dan pei, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ti organiz plizyer aktivite pour zanfan. Me toudmenm, sa konsey in vwar en logmantasyon dan lakantite zanfan ki'n bezwen zot servis, sirtou servis sikolog. Mazorite bann ka ki zot resevwar i bann ka ki bann lezot lazans, tel ki servis sosyal, lapolis i refer avek zot. Pour lannen pase, Msye Limsam i dir ki zot in resevwar 245 ka e ladan 232 in swiv sesyon counselling lo tou nivo. I annan plis garson ki annan bann problenm, eski zot in sey vwar vreman kwa ki lakoz sa bann sitiasyon avek garson? Sa osi, mon krwar i annan pour fer avek nou kondisyon, mannyer nou kondisyonn nou lekor, zanfan, mannyer nou grandi dan bann diferan lanvironnman. Me selman travay osi pe ganny fer avek bann lezot lazans pour nou vwar, be, ki bann fakter ki pe kontribye dan fanmir, dan lanvironnman, dan lekol, ki fer ki nou bann garson i annan sa bann problenm. Mazorite lekol i annan en counsellor ki travay avek zanfan ki annan problenm konportman e lezot. Msye Limsam i dir ki dan sa bann sitiasyon, zot kontinyen travay ki'n deza komanse avek sa zanfan e tou bann konsernen i konnen ki swivi ki pe ganny fer, lefet ki zot annan bon relasyon avek Minister Ledikasyon. Dan konsey i osi annan seksyon formasyon e ledikasyon ansarz par Fatma Bibi. Pour lannen pase, zot in fer 27 sesyon kot zot in tous diferan topik, lafason pour pli byen elve zanfan e lezot. Dan tou sa bann sesyon, Madanm Bibi i dir ki 152 zonm ti partisipe, akote 441 madanm e fiy. E bann modul i annan pour fer avek parenting, kot nou pe donn bann tips bann paran lo ki mannyer pour pli byen elve zot zanfan, ki mannyer pour fer pour kominike dan lakour avek zot zanfan, ki mannyer zot set bann rules, bann routines dan lakour avek zanfan, ki mannyer pour ed zot zanfan pour solve bann pti problenm ki zot gannyen dan lekol, dan lavi toulezour. Tousala i ganny kouver dan nou sesyon parenting. E osi nou ed bann paran pour idantifye osi ki kalite style parenting ki zot, zot annan. E eski sa style ki zot, zot pe fer dan lakour, eski ideal pour zot zanfan e pour zot lakour? Madanm Bibi i osi dir ki zot in travay bokou avek lekol e paran, kot zot in kapab idantifye en group ki pou ed lezot. Zot osi travay avek bann profesyonnel, kot zot koz bokou lo proteksyon zanfan, kot bann zanfan i ganny bann skill lo ki fason protez zot lekor kont bann diferan lenfliyans, koz lo labi zanfan, arselman seksyel, ki'n osi ganny kouver dan bann sesyon. Lo kote sa progranm safeguarding avek proteksyon zanfan, sa i en nouvo progranm ki nou'n lanse lannen pase. So nou, nou'n enkorpor nou progranm safeguarding and child protection dan sa progranm tranzisyon ki Minister Ledikasyon i fer. So ler ou pou get en pti pe statistik osi, nou pou vwar pour dir 93 garson ti partisip dan sa progranm e 123 fiy. OK? E an tou ti annan 222 zanfan an tou dan senk lekol Sesel ki ti partisip dan sa progranm. NCC i non selman konsantre lo bann zanfan ki sorti dan bann lakour e ki pe viv avek zot paran, zot osi enkli Vilaz Prezidan. Responsab Vilaz, Brigitte Ballet, i dir ki pour le moman i annan 36 zanfan lo Vilaz, 24 garson, 12 fiy. Mazorite sa bann zanfan i bann ki servis sosyal i anmenn kot Vilaz. Vilaz i separe an de, kote administratif, kot i asire ki tou bezwen bann zanfan i la, e lot bout se byennet zanfan. E dan sa servis ki nou fer, nou annan bann dimoun ki ganny anploye, parey nou annan lannen pase, nou ti fer premye fwa Vilaz, nou anploye provisional psychologist. Nou santi pour dir bann zanfan ki ganny separe ek zot paran vin nou Vilaz, zot bezwen sipor en pe pli o. Nou osi nou annan bann program officer ki nou anploye, nou ti anploy de, pour fer sir zanfan i ganny angaze dan bokou aktivite. E sa bann aktivite ki nou fer, i fer sir tou zot bann devlopman en zanfan letan i pe grandi. Nou annan zanfan ki reste kot nou en bon pe letan. So letan zot pe sorti Vilaz, zot annan bann skills ki nou fer sir zot gannyen. Apre nou annan nou seksyon ledikasyon tou dan sa seksyon childcare. Nou annan de educational officer ki vini pour fer bann part-time leson ek nou zanfan. Vilaz pe osi kontinyen travay pour rearanz de lezot lakaz pour fer sir ki tou zanfan i viv dan konfor. Lespanny, Lafrans, Lanmerik ti aplik sanksyon kont Larisi e ti sezi yacht bann bilyoner. En politik ki Sesel ti deside pa aplike, parey Prezidan Ramkalawan ti fer rapel yer. Preski tou propriyeter yacht Ris ti deside kit Sesel sa bann dernyen semenn. Me kestyon i, eski tou in ale? Dimoun ki'n pas dan rezyon Eden Island in kapab remark prezans en bato port elikopter ki'n mouye pa lwen avek Lil Osef. Cloudbreak i en yacht deluxe ki kout apepre 90 a 100 milyon dolar. I pli pti ki en lot yacht, Dynasty, ki mezir 102 met, li osi in mouye lo lakot Mahé. Me sa ki fer sa Cloudbreak remarkab dan sa moman kot i annan lager Lerop, se lidantite son propriyeter. Ne an Mosko an 1968, Alexander Alexandrovich Tsvetakov i en milyarder, fondater e prezidan group Absolut ki prodwi kavyar. Bann aktivite rantab, dapre magazin Ameriken Forbes, i 1580yenm dimoun ki pli ris dan lemonn, i annan en fortin 2.5 bilyon dolar. Depi 2018, Alexander Tsvetakov, dapre lazans nouvel Reuters, i lo lalis bann bilyoner oubyen oligark ki pros avek Vladimir Putin, e alors i tonm lo lalis bann dimoun ki Lanmerik in enpoz sanksyon lo zot. Me akoz ki Nasyon Ini pa'n enpoz sanksyon lo li, alors napa posibilite ki son yacht a ganny sezi isi Sesel. Prezidan Ramkalawan ti fer kler yer swar dan son konferans nouvel kot i ti osi dir ki i nepli annan yacht sorti Larisi dan delo teritoryal Sesel. Madanm Aimée Payet i vin pli vye dimoun lo La Digue. Madanm Payet in selebre son 100yenm laniverser ozordi dan en pti seremoni kot son lakour Anse Réunion. Dernyen fwa ki La Digue ti selebre en santener ti 15 an pase, ki fer ki Madanm Payet i vin dezyenm dimoun lo La Digue ki selebre 100 an, e la i vin dimoun pli aze lo sa zil. Madanm Payet, ki ti ne le 25 Mars 1922, i en Pralinwa, me i ti al reste lo La Digue a laz 17 an, kot la i ti ganny son lavi atraver plante, tres lapay pour fer sapo, lave e dres lenz dimoun e osi koud. An tou, Madanm Payet i annan nef zanfan, ladan in perdi enn. I annan 35 pti zanfan e 22 aryer pti zanfan. Pour mark sa 100yenm laniverser, i ti antoure avek son bann zanfan, lafanmir e zanmi kot son rezidans Anse Réunion. Pour tou ki'n vini, ki pe donn nou en koudmen ozordi pour selebre laniverser 100 an nou manman. Mersi pour sa koudmen ki zot pe donn nou, vreman kontan. Per laparwas, Per Francis ek Dyak Agatine ti donn li en benediksyon e sa ti swiv par en lanmes aksyon de gras pour sa lokazyon. Accorde à notre sœur toutes les bénédictions, qu'elle se sent ta présence auprès d'elle, qu'en regardant le passé, elle se réjouisse de ta miséricorde. Son carer, Marie Ladouce, in travay ek li pandan sa dernyen 28 an e i dir pour le moman, Madanm Aimée pa kapab fer preski nanryen. Me lo li menm ki kapab fer zis bros son ledan. Apre mon fer tou, mon menm bey li, donn li son manze, fer tou. Pour sa lokazyon, i ti osi resevwar plizyer kado, parmi enn sorti kot Prezidan Larepiblik, prezante par Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Kevin Perrine, e Ladministrater Distrik La Digue, Barbara Baralon. Tou dimoun ki vin asiste seremoni, mon dir zot mersi, mersi, e lagras de Dieu va vous exaucer. Nou vwar en lot size aprezan. Loperasyon resers pour retrouv Michael Estral, 50 an, ki reste Leniol, i kontinyen. Lapolis ti ganny rapor ki Msye Estral i manke tar dan lannwit Merkredi par en manm son fanmir apre ki i pa ti ankor antre kot lakour parey son labitid. Lapel atraver diferan medya depi yer lazournen pour li kontakte son fanmir oubyen kordgard pli pros in anven. Manm fanmir Msye Estral pe osi ed lapolis pour retrouv li. E se avek sa size ki mon pou termin bilten pour sa Vandredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon larestan lasware.